c'est l'amour de la croix. À toi dont le sublime et brûlant ministère se consume là-bas dans l'ombre d'un cachot, comme un flambeau s'éteint dans un air délétère, comme s'éteint la voix qui reste sans écho. Je songe quand, le soir, par de larges brassées, j'entretiens dans mon âtre un grand feu de sarment, et que sifflent dehors les rafales glacées. Je songe et je compare à mon sort des tourments. Au foyer des enfants, charme de ma vieillesse, qui m'enlace le cou, qui m'étreigne les mains, me retiennent captif, captif de leurs caresses. Toi, tu vis prisonnier, séparé des humains. Si le soleil joyeux vient frapper à ma porte, des soucis des uns déposant le fardeau, je m'en vais, le pied libre, où mon humeur me porte. Toi, sous l'œil du geôlier, tu tournes au préau, ou bien, à la clarté d'une lampe complice, je veille, indifférent à l'heure qui s'enfuit. Tu livres défendu savourant le délice, tu gis en ténébré, longtemps vers l'ennui. Certes, le grain de miel que leurs mains nous mesurent n'est pas, même aux plus pauvres, un régal à souhait. Mais la faim, après tout, m'épargne sa morsure. Pour apaiser la tienne, avale leur brouet. Durant des mois, sous cette ignominie, tu languiras sans pain, sans lumière et sans feu. Ta montée au calvaire et ta lente agonie n'auront d'autre secours, d'autres témoins que Dieu. Pour qu'un tel châtiment sur toi s'apesantisse, dans l'horreur, je suis plus d'un égard à la raison. Qu'as-tu fait? Ou faut-il douter de la justice? Tes mains auront trempé dans quelque trahison. Cette trahison, j'en ai la mémoire encore fraîche. J'entendis l'avouer dans son énormité. À l'église, un dimanche, il avait, dans un prêche, excité la jeunesse à mourir en beauté. C'est le crime d'État qu'il expie aux galères. Parmi les assassins et parmi les voleurs, sans fatiguer ses murs d'inutile colère, sans accuser le sort et sans verser de pleurs. Ah, sans doute il escompte une ample récompense pour s'être de l'honneur institué gardien. Peut-être couvait-il quelque douce vengeance. Prêtre, soldat, dis-nous qui te soutient. Quelle est la source vive où ton âme héroïne a trempé son armure, épuisé sa vertu, comme au pied du pontife, en prison ma Myrtine. Un ange à ton appel serait-il descendu? Le ciel s'ouvre captif, écrivit le psalmiste, et leur gémissement monte au trône éternel. Pourquoi donc étouffer ta souffrance égoïste et ne pas sangloter dans le sein paternel? Martyr, révèle-nous le secret de ta force et du ravissement quand tes yeux j'aperçois. Voilé sous tes sorties comme un fruit sous l'écorce. Le prêtre aurait répondu, c'est l'amour de la croix.